プリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも価値風水4元素15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。6月22日木曜日のダイジェストです。22日の午前中はルーティン、料理、動画編集、お昼寝、本の整理、神社に夕参り、夜はクローゼットの整理とルーティンをしました。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、火元素の才能です。赤色の情熱の才能の行動がウォーキングが5095歩。黄色の創作の才能の行動が動画編集とブログ。風元素の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動が、Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメーバ、ブロガーでシェアをしました。水色の冒険の才能の行動が計画を立てて諏訪教室の見回りをしました。青色の知識の才能の行動が暗記暗唱日記の英訳。水元素の才能です。紫色の直感力の才能の行動がタロットカードと、石井ゆかりさんのデイリー占い。ピンク色の愛の才能の行動がメイク、フェイスマスク、オーラルケア、気象を身だしなみを整え、誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。薄橙色の共感力の才能の行動が料理、皿洗い、洗濯整理、お風呂、ボディメンテナンス、薬を飲むのとサプリを飲むの、ベッドメイキング、洗濯物を畳むところまでできています。地元素の才能です。黄土色の経済力の才能の行動が、両学長さんの動画を視聴しました。茶色のリラックスの才能の行動が漫画を読みました。陰陽の才能です。黒色の科学の才能の行動が好奇心を満たす実験をするということで、相変わらずいろいろな粉をの組み合わせをしてポンデケージを作っています。白色の浄化の才能の行動が掃除、換気、浄化、のり東京、六方杯、ポジティブワードの音読、お香、アロマオイル、ご先祖様にお祈り、家の神様にお祈り、洗顔と歯磨き、神社に夕参り。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、本の整理とクローゼットの中の整理をして水元素、薄橙色の共感力の才能を育てました。神社に夕方お参りに行き、陰陽の陽、白色の浄化の才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽は惜しむ。イラストはお基礎。文とナレーションは高梨いつきでお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない。自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今はの際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから。神様と皆様に感謝します。アプリシエイトということで、英語の方に行きたいと思います。Introduction I appreciate I'm Itsuki Takanashi Please call me Tama Fairy Godmother Eyes Method 15 colors of talent Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind and water for element The 15 colors can be combined to create endless talent.My 60th birthday next year, this is a record of the action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction.I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society.
I will continue to study and train, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is a digest of Thursday, June 22nd. So June 22nd, morning, routine cooking, video editing, noon, nap, organize books, visit a shrine in the evening. Closet organization routine. I wrote the timeline in the note. Please take a look. So by training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element talent, the action of the red passion talent, walking 5,095 steps. So yellow creative talent action, video editing and blog. Wind element talent, the action of yellow-green spreading talent, Twitter, Facebook, YouTube, Note, homepage, amoeba and blogger. So the action of the light blue adventure talent, make a plan, looking around. So the action of the blue knowledge talent, memorization, recitation, diary English translation. So talent of water element, the purple intuition talent action, tarot reading, Yukari Ishii daily fortune telling, pink love talent action, make-up, face mask, oral care, gloomed after waking up, praised someone, love and praise to myself, the action of pale orange, empathy talent, cooking, dishwashing, laundry, organization, bath, body maintenance, drinking medicine, supplement, making the bed, folding the laundry, earth element talent, the action of the Oka economic talent, real president, brown reaction talent action, comics I read. In and you, the action of black science talent, experiment the satisfy curiosity, mixing powder, action of white purification talent, cleaning, ventilation, purification, narrator, sutra, lo-fi, reading positive words, incense, aroma oil, ancestor pride to the god of the house, pride to the god of the house. So face washing and brushing teeth, visiting a shrine in the evening. What kind of talent did I intensively raise today? By organizing my books and arranging my closet, I nurtured my ability to empathize with the light orange water element. I want to this shrine in the evening and nurture the talent of yin and you and white purification. That's all for the report, video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Oshim for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's one of game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past. Don't fear the future. The future may be tomorrow or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thanks God and everyone I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。